كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Хаттар ду, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Баьчча иштта наггахь цхьа резкий хӀума олу-кх боху, амма вела гӀерташ я ца хуьлу, цхьа багара долу-кх иштта хӀума боху, дагахь доцуш. Ахьа и олу, но аша иштта дагахь ца хилча. Масала, тхан имам иштта цхьацца долу бидӀа дуьйцуш ву аьлла. Юха ас олу-кх, хаац, цхьа палки гуш ма ву иза. Амма дикачу агӀор аьлла дара ас иза, куфр дуй иза. АллахӀ реза хуьлда шуна. Бисмиллахь, валхьамдулиллахь, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахь. Дуьххьара оцу хаттарх со дика кхеташ вац. Ахьа далийна долу масал дуй, масала, имамех лаьцна ахьа далийна долу масал, цхьа палки гуш ма ву аьлча. И куфр муха хуьлу? Стагана гӀийбат дича, бухӀтан дича, стаг вийча куфр хуьлуш ма дац и. Амма ахьа далийна долу масал тӀехь дерг куфр дац, хьуна точно хьо хӀун аьлла гӀерташ ву. Амма ахьа хьо динехь долчу меттехь, и долчу меттехь ахьа олуш долу дешнаш и ларло деза. «وقالوا كلمة الكفر», Къуръан чохь. Цара элира калиматул куфри, дин чу аравоккхуш волу дош элира цара. «وكفروا بعد إيمانهم», дийцар ду-кх иза мунафикъ нахана. ГӀазват Табук дӀабоьлхуш а болуш, иштта цара эр долу дешнаш хӀун хилла, «ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء», аьлла, вай санна болу чтецаш, Къуръан доьшуш болу нах иштта гина бац вайна, «أجبن عند اللقاء، أكذب ألسنا», вовшах тӀом бечу хенахь кхоьру а кхоьру уьш, и санна кхоьруш стаг вац. ТӀаккха церан санна харц мотт болуш стаг вац, меттанаш чӀогӀа харц ду церан, тӀаккха ва «أرغب بطونا» аьлла, чӀогӀа сутара бу уьш юучунна тӀехь аьлла, иштта дешнаш аьлла хилла цара. ТӀаккха цхьа сахьабе жоп: «كذبت ولكنك منافق», аьлла, иштта хьо харцлийна, хьо мунафикъ ву аьлла. ТӀаккха пайхамарна дӀадийцина цо. ТӀаккха дӀадийцина долчу хенахь цига аят диссина хилла: «قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون». Иштта ахьа ала цаьрга, АллахӀан аяташха, пайхамарех кхаьрдаш дара шу аьлла. ТӀаккха вукху хьатӀе боху, «كنا نخوض ونلعب» бохуш хилла цо, и Ибн Ӏаббас боху, иштта тхо бегаш беш ма дара бохуш, оцу наха пайхамарна бехказлонаш лоьхуш хилла, тхо бегаш беш ма дара, тхайн некъ беха болу де, тхайн забар еш некъ бац балийта тхайна, иштта деш ма дара тхо. Пайхамарца, валлахӀи, Ибн Ӏаббас боху, шен ган ма гира и наха, пайхамаре говре, эмкале дуьрстах таса а велла, бегаш беш ма вара ша бохуш. Оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эмкал дӀаяхийтар: «قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون», бохуш, и аят а доьшуш. Ахьа ала, АллахӀеха, АллахӀе элчанеха, цуьнан АллахӀе аяташеха кхаьрдаш дара шу бохуш. Цунна вистхьа ма ца хуьлу пайхамар, цунна оцу эмкало, цо дӀайолаеллачу эмкало, цунна тӀаьхьа текхаш, лаьтта гӀолу, жагӀа когаш цунна текха-текхаш, цунна тӀаьхьа лелаш гина ма ву ша олий. Пайхамарца цунна бехказло ца йира. Иштта долу хьал долу меттигехь АллахӀехь кхаьрдний, пайхамарехь кхаьрдний, я АллахӀан аяташехь кхаьрдний, иштта меттехь бегаш йина велавала иштта меттигаш мегар дац цхьанна а агӀора. Иза велахь а, дин чу аравоккхуш долу хӀуманаш ду уьш. Царах Дала лардойла вай. Амма кхидолу масалашна дин чу аравоккхуш доцу хӀуманаш, уьш нахана ахь цхьа гӀийбат дан мегар дац, бухӀтан дан мегар дац, даккхий къинош ду, уьш стаг вен а мегар дац, хӀума лачкъа а мегар дац, и дин чу, иза ахьлу сунна Ӏакъидатехь даккхий къинош хьарчуш волу стаг дин чу араволуш вац. Цундела Ӏилма Ӏамо деза, ширк дерг хӀун ду, ийман дерг хӀун ду, вай Ӏакъидат вай йовза еза, вай лардала деза, дин чу аравоккхуш долу хӀуманаш хӀун ду Ӏамо деза. Цу тӀехь дика болу, Делах кхоьруш болу, Ӏилма а долуш, Делах кхоьруш болу дешначу нахегара, хьаьнга хьа ца оьшу Ӏилма, хӀунда аьлча Ӏилма аманат ду, Ӏилма салафаш олуш хилла, хьаьнгара оьцу хьажа. Динар аманат ду, хьаьнгара оьцу хьажалахь олуш, салафаш олуш хилла. Амма юха иза цхьа агӀор ду. ШолгӀа дерг, тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа даьржина ду цхьа хаттар, массо а меттехь ша дерг куфр, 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 муртад, куфр, ша верг зиндикъ, муртад, мунафикъ бохуш, и дешнаш дукха тӀех ловзо деана нах. И дуьйцуш берг дукхах берг и Ӏилма Ӏамийна нах а ца хуьлу. Цхьацца берш бу, именно и бидӀат хьаэца, тӀаьхьа цхьа тобанаш йойла, цхьацца нах бойла, цхьаммо Ӏелам нах ца аьлла долу хӀуманаш дуьйцуш. Иштта берш Ӏилма Ӏамийна бу бохуш, мутаӀеламаш а бу, имнаш дуьйцуш цхьаццаберш. Амма дукха хьолехь хьаьжча, нахана юкъахь даьржина, иза дукха тӀех чрезмерство хуьлу цу тӀехь. ГӀулув хуьлу цу тӀехь. Ша дага куфр, такфир доцург, дин чохь кхин цхьа хӀума доцуш санна. Такфир, мушрик нах такфир дара, и дац вай дин бахаш дерг. تكفير المشركين من أصول الدين боху, ислам дин основашах ду мушрик нах такфир дар. الكفر بالطاغوت ду вай. الكفر بالطاغوت, такфир бит-тагӀут, такфир бил-мушрикин, разный хӀуманаш ду иштта. Такфир дара, иза цигахь ду вопрос, иза вай динах, цуьнан бухахь дац, иза хьуна ца хиъча цхьанна аур, хьуна ца хиъча хьо кӀелахь ца волуш долу хӀуманаш дац, цигахь цхьацца хӀуманаш билгал дерг хуьлу, билгал доцург ду, Ӏеламнах бен ца доьшуш дерш хуьлу. Цундела иза ас тӀехьа дукха тӀех вийла мегар дац, дан дезаш, дан ца дезаш, лево, право, массо а меттехь такфираш деш нахана, бале а ваьлла, хьайн дина, хьуна, хьайн динах хьайна проблема йина, со керста ваьллий, со дин чу араваьллий, со хӀора дийнахь масийтта дуьйцуш нах бу вайн, ша керстан дин йира бохуш. Ас хӀуманаш ша лардан деза вай. Ӏилма Ӏамо деза, Ӏилма Ӏамийча шубухӀат ша Ӏилманца метта дӀайолуш яц. Цундела Ӏилма Ӏамийча бен, шеконаш хӀуманаш дӀайолуш яц. Цундела сих ца луш, Дала Ӏилма делла-кх оха стагана, Делах кхоьруш ву хӀара стаг аьлла, ши цуьнгахь ши условие ялахь хьуна, вовшах схьа валахьа, ас стаг жим-жим Ӏилма хьаоьцуш, Ӏакъидат Ӏамош, кхидӀа долу дин Ӏамош, дӀаваха хьажа веза бусалба стаг. АллахӀа аьтто бойла вай.